no! ¡Oh no! El bulldozer ha sido destrozado por un tornado. ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¡Que alguien me ayude! ¡Mira! Las ruedas no están. Tenemos que encontrar las ruedas primero. ¡Miren! ¡Aquí están! Luego volveremos a por la segunda rueda. Queda una última rueda. ¿Dónde podría estar? ¡Oh! Ya la veo. Está enterrada bajo la tierra. Pon esta rueda en el camión también. Transportista, llevad primero los neumáticos al taller. Grúa, grúa, necesito tu ayuda. Pongamos el bulldozer en el remolque. Grúa, por favor, lleva el bulldozer de vuelta al taller. No hay problema. ¡Oh no! El coche está en llamas. ¡Llegar al fuego! ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¡Que alguien me ayude! Tengo que llevar a los heridos al hospital. ¿Qué debo hacer con este vehículo accidentado? Necesitamos su ayuda aquí. Déjame sacar el coche de aquí. Muy bien, camión de despeje, lléveselo.
Camión de despeje, retroceda un poco. Le ayudaré a deshacerse del elefante. Elefante, elefante, por favor, apártate. Camión de limpieza, el elefante se está escapando. Mira, aquí hay una gran pila de madera. Camión de madera, por favor, ven y ayúdame a transportarla. Ahora carga la madera en el carro. Llevaré la excavadora también. Los vagones están llenos. Estamos listos para mover la madera. Oh no! ¡Oh no! El camión de la madera ha volcado. Necesito sacar la madera del camino primero. Ahora sube el camión de madera. Oh sí, necesito sacar las rocas del camino. Pondré la madera de nuevo en el camión. Y necesito asegurarla con correas. Empezando a excavar en busca de tierra. El vagón está lleno, listo para ser retirado.
Ups, ups. ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Que alguien me ayude! No te preocupes, estamos aquí para salvarte. Tenemos que levantar la excavadora antes de poder salvarte. El rescate se ha completado. Tenemos que volver al hospital. Oh no, el camión de transporte necesita mi ayuda. Mira, las ruedas están atascadas en el barro. Voy a limpiar un poco el barro. ¿Qué? El camión parece estar de lado aún más. Las ruedas sobresalen por este lado. No, no podemos cavar más. Veamos si podemos levantar el camión. ¿Qué? Escucha, ¿qué es ese sonido? ¡Oh no! ¡Es un tigre feroz! Tengo que deshacerme del tigre antes que los animales estén en peligro. Oh no! Uf, por fin nos hemos librado del tigre. Mira, todavía hay un agujero en el suelo que necesita ser rellenado. Misión de rescate completada. Ya puedo irme a casa. Oh no! ¡Oh no! ¡Mi carro del granjero! Está enterrado en el barro. Excavadora, necesito tu ayuda. Vale, ya voy. Verás, el carro del granjero está enterrado en el barro. Primero tendré que desenterrarlo. Ahora, ¿puedes intentar sacar el carro?
necesito cavar más. Creo que ahora funciona. Lo intentaré de nuevo. ¡Oh no! El carro del granjero no arranca. Necesitamos una grúa. La grúa está aquí. Pongamos el carro del granjero en la carreta. Ya está. Está listo para ser remolcado. Vuelvo para despejar esta peligrosa colina. Empezando a llenar el vagón de transporte con tierra. Muy bien, el vagón está lleno y listo para partir. Listo para dar marcha atrás y descargar la tierra. A continuación, tenemos que llevar la madera hasta allí. Empezando a cargar la madera.
La madera está cargada en el camión y lista para ser transportada. El camión de la madera llega y comienza a descargar. Hoy transportan a los animales a la granja. Los animales están cargados en el camión. ¡Vamos! Conduce con cuidado. ¡Uy! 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 ¡Socorro! ¡Socorro! ¿Eh? Alguien grita pidiendo ayuda. Tengo que ir a ver. Lleva al herido al hospital. ¿Qué ha pasado? ¿Por qué volcó el carro del granjero? Iré a comprobarlo. Pongamos el carro del granjero en pie. Oh no, el carro del granjero está roto. El cargador, ven y ayuda. Ahora pon el carro del granjero en la carreta. Eso es, cargador. Llévalo al taller. Tendré que seguirte hasta allí. Descarguemos el carro del granjero. La reparación está hecha. ¿Intentas ver si arranca? Arranca. ¡Oh no! El camión de transporte está atascado en un agujero de barro. Tengo que ir a salvarlo. Veré si puedo sacar el camión. No puedo, tengo que pensar en otra cosa. Hay algunas rocas aquí. Esa es una idea. Podemos poner algunas rocas. Camión, vas a tener que empujarlo hacia adelante.
El camión no puede salir solo. Iré y tiraré de él. Bien, miren, el camión se salvó. Los árboles frutales están descargados. Vamos a plantarlos. Muy bien, el primer árbol frutal está plantado. ¡Oh! Mira, todos los árboles frutales están plantados. Mi trabajo está hecho. ¡Oh no! Había un dragón volador aterrizando en el montículo. Por suerte me retiré rápidamente o me habría quemado. Transportadores, apártense. Búes, tendremos que encontrar una manera de deshacernos del dragón. ¡Oh, mira! El cubo está ardiendo. Menos mal que el camión de transporte lo apagó. El dragón da demasiado miedo como para luchar contra él cara a cara. ¿Qué más podemos hacer para deshacernos del dragón? Hay muchas rocas en el suelo. Sí, le hemos dado al dragón. Listos para trabajar. Camión de transporte, ven a cargar el barro.
El camión de transporte está aquí. Estoy cargando la tierra en el vagón. ¡Uy! Este cubo de tierra se está derramando. Muy bien, el camión está lleno y listo para partir. ¡Oh no! El camión ha volcado. Tengo que salvarlo. Primero tenemos que limpiar el barro. Ahora, ¿podemos darle la vuelta? Sigue sin funcionar. Hay demasiado barro. Sigue por ahí para limpiar el barro. Bien, ahora vamos a intentarlo de nuevo. Por fin tengo el camión de transporte en pie. Tengo que volver al trabajo.